A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alhamdulillahi rabbil alamin. La haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya rasulullah ba'da. Wa qala ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala azza wa jalla aidan. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam nikmatani maghbunun bihi makasirun minan nas asikat wal farq. Allahumma arhamni bil Qur'an. Sadaqallahu nabiyul karim. Amma ba'du. Bapak Ibu sekalian, jamaah pengawasan ingkang sangat-sangat kula hormati, kunjuk dumateng para ibu ingkang kula hormati saha dipun mulyakaken Allah. Ibu sedayanipun sehat. Subhanallah, masyaallah sehat. Bapak-bapak yang sehat dipanggih. Ngajeng kawula matur wonten setunggalipun hadis. Nikmatani maghbunun fihi makasirun minan nas asikat wal farq. Ana nikmat loro sing gampang nglalekake jiret kelawan urusan sing luwih penting, ya kuwi nikmat sehat lan sempat. Nikmat kali niki sering banget dilupakan. Kadang Bapak Ibu sekalian diwenehi kesehatan tapi tidak bisa menggunakan kesehatan itu amarga randi kesempatan dipun sibuk dengan kesehatan sehingga melupakan tujuan utama kita kesana. Kadang awake dhewe sempat jasad kita mboten sehat. Pramila wonten mriki saderengipun kawula matur lebih lanjut, semoga Bapak Ibu sekalian kita dherekaken mengontrol niat kita rumiyin. Amargi ngendikanipun Rasulullah, niat niku sing bakal nuwuhake sawijining amalan, sing amalan kuwi mau dadi kebahagiaan. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saben-saben amal kuwi tergantung apa sing dikerentekake ning ati. Pramila monggo Bapak Ibu sekalian atine awake dhewe ditata, kita namung muhung dumateng menyanipun Allah ing dalem menika sebatas Allah memberikan maghfirah. Lan ibu bapak sekalian namun ngantos kata lumpih pilih panjenengan saking dalem dumugi masjid menika setiap orang diikuti 50.000 malaikat yang bertasbih. Terus Bapak Ibu sekalian, hari ini jenengan mulya, nama penjenengan untuk rayaan di langit. Jenenge penjenengan ibu malam hari ini dienggo rayaan ning langit.
Pramila setiap kali panjenengan melantunkan permintaan dumateng nyanipun Allah di saat thalabul ilmi, amal menika wau tak ada takdir makbul. Pramila monggo kita dherekaken Bapak-bapak sekalian, di samping mendengarkan ilmu, doa jangan sampai henti-hentinya untuk minta pertolongan dan maghfirah saking nyanipun Allah. Antos menyanipun Rasulullah bareng pangandikan, man yuridillahu khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake baik bagi Allah, maka kiyambakipun menika badhe dipun pahamaken masalah agama itu. Yang selanjutnya, semoga kita tansah mensyukuri kenikmatan ingkang sampun dipun paringaken dumateng Bapak Ibu sekalian. Mulai dari pemeliharaan dari setetes air mani yang ada di dalam rahim ibu kita. Setiap saat Allah menggula wedah wonten rahim ibu kita, saengga kita dipun wedalaken dumugi wonten alam dunia menika. Setiap asbab rezeki sampun dipun cawisaken. Rezeki yang paling utami kaitanipun kalian jasad kita, Allah menyiapkan air susu sing seorang ibu tidak membuatnya, sehingga tangan kita, kaki kita mulai berguna. Allah menyediakan kebutuhan-kebutuhan yang lain. Nganti awake dhewe kadang ra iso ngrasake, padahal itu dari Allah Subhanahu. Pramila syukur dumateng Allah inggih menika semakin dekat dumateng nyanipun Allah. Allah iku saya dicerahi, saya diwedeni lawan kemurkaan itu, saya diharap kalian ampunan itu. Sehingga kita sebagai hamba-Nipun Allah dados hamba ingkang khairu, hamba yang disanjung diri nyanipun Allah. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Surat Al-Imran. Kalau kita dipun sanjung diri nyanipun Allah, dipijake dadi hamba-Nipun Allah yang terbaik. Karena menapa? Amarga awake dhewe menika hamba-Nipun Allah ingkang cerdas, ingkang saged bersyukur dumateng nyanipun Allah. Barang siapa yang pandai mensyukuri kenikmatan, la yasatul la azid dan barang siapa yang pandai mensyukuri kenikmatan, iso nglengganané, iso ngrasake nikmat sing diberikan itu, sehingga awake dhewe iki merasa ditolong Allah, merasa pelihara kalian nyanipun Allah, sehingga awake dhewe iki tuwuh katresnane, tuwuh ketaatane, menika termasuk ewanipun tiyang-tiyang ingkang badhe dipun paringi dening nyanipun Allah tambahi nikmat. Tambahi nikmat. Menapa tambahipun nikmat Bapak-bapak sekalian? Walaupun nikmat menika berupa musibah, walaupun nikmat menika berupa ujian dan permasalahan, tapi mboten ndadosaken kita sedaya goncang ati kita, menderita kehidupan kita, nanging saya anyep, saya nyaman, saya merasakan tenang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dirasake perih, ning periye kuwi mau ana harapan. Jadi nikmat menika saya nyaman. Kebalikanipun Bapak Ibu sekalian, menawi kita boten pandai mensyukuri nikmat, wala in kafartu ina ada bila sadid. Sesungguhnya adab Allah itu keras. Menawi kita dipun paringi
kehidupan wonten alam dunia menika tanpa bersyukur, maka kehidupan kita menika menjadi kebingungan, kesempitan, kesusahan yang tidak ada henti-hentinya. Antos awake dhewe niku mboten saged ngraosaken saking peparingipun, terutama tiang-tiang ingkang dipun lupakaken dening panjenenganipun Allah saengga piyambakipun menika ngantos lupa syukur dumateng panjenenganipun Allah. Penyakit yang pertama adalah maisha dan dongka. Kehidupanipun sempit. Waktu itu 24 jam, kabeh padha diwenehi waktu semua. Tapi bagi mereka orang-orang yang tidak bisa mensyukuri nikmat, dia itu merasa sempit, kurang. Istiwane waktu tunggu lembur iki kurang. Tidak ada waktu untuk beribadah kepada Allah. Karena ini tiang-tiang yang dipun paringi andap di dunia dan di akhirat nanti dia akan bertemu kepada Allah dalam keadaan buta. Ma'asyiral muslimin arsadakumullah. Salawat bisalam mugi tansah kunjung wonten junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumber para pendheraipun, para sahabat-sahabatipun ingkang setya tuhu dumateng sunah saha perjuanganipun ngantos samangke wonten yaumul qiyamah. Bapak Ibu sekalian, dihimpun saking penyanipun Allah dalam tempat yang sangat luas, suasana yang sangat mencekam sekali. Tidak ada orang itu sukaria, ini bersusah dan susah. Karena pada saat itu kita berdiri di hadapan Allah selama 50.000 tahun. Jadi awake dhewe ning alam dunya ini sedikit banget dibanding dengan berdirinya di hadapan Allah. 50.000 tahun kita belum dipun gubris kalian penyanyi Allah. Belum ditakoni apa. Kita masih merasakan penderitaan dan penderitaan. Kecuali orang-orang yang senantiasa dipun paringi syafaat dening penyanipun Rasul. Syafaat Rasulullah yang pertama kali disampaikan adalah di Telaga Haud. Di Telaga Haud. Nek wonten Al-Qur'an Telaga Kausar. Semua umat Rasulullah akan dipersilahkan dari penjenenganipun Rasulullah untuk meminum telaga. Jadi Telaga Haud itu luasnya seluas mata memandang. Bejananya jumlahnya beribu-ribu sebagaimana bintang di langit. Yang semua umat Rasulullah akan diberikan syafaat untuk meminum telaga. Sekali minum dia tidak akan dahaga selamanya dan tidak akan kepanasan dari teriknya mata dan panasnya baja yang dibakar oleh matahari. Telaga Haud pertama kali Tapi waktu setunggalipun perangan umatipun Rasulullah, dia juga sholawat, dia juga mengambil tumbah kasanaan itu. Tapi ketika menikah, malaikat utusan Allah mengusirnya dari telaga. Jadi sebagian umat Nabi sesuk ana sing diusir dari telaga. Dia juga sholat, dia juga haji, dia juga puasa, dia juga thalabul ilmi. Tapi pada saat menikah, tiang-tiang yang berusir saking Telaga Haud penyanyi Rasulullah tangga. Ya para malaikat, kenapa berusir juga adalah umat? Wahai Rasulullah, panjenengan boten mirsani menapa ingkang dipun perbuat kalian umat paduka menika sak sampunipun panjenengan. Dinten-dinten apa?
Dinten-dinten perbuatannya nopo. Dia beramal yang tidak dicontohkan Rasulullah. Dia berbuat bukan atas kubah kasananya Rasul, alias ahlul bid'ah. Jadi orang dicontohi Nabi ning rumangsane itu amal soleh. Itu pelajaran tersendiri. Nah, ini yang mengakibatkan manusia termasuk umat Rasulullah yang nantinya diusir, dilempar batu dan dicampur oleh malaikat. Enggak diperbolehkan untuk minum di telaga Kausar atau telaga Halim. Syafaat yang kedua di Yaumul Mizan. Syafaat Nabi yang kedua adalah ketika kita ditimbang amal. Rasulullah di sisi mizan dia berdoa, ya Allah ringankanlah timbangan amal-amal umat, berikanlah kebaikan. Ini syafaatnya. Tapi tiang-tiang kang tarku sholat nggak ada penimbangan. Jadi wong sing tinggal di sholat ini nggak akan ditimbang, nggak ada mizan. Nanti dibuka dalam surat Al-Kahfi. Ini wonten mriku dipun terangaken wong sing ora salat itu nggak ada mizan bagi. Tidak ditimbang karena tidak ada baiknya. Karena ini stempelnya sah jadi amal soleh. Tidak punya tauhid yang benar. Lalu syafaat Rasulullah yang selanjutnya di sisi sirat yang menuju ke surga. Setiap umat Rasulullah dia akan menjalani sirat dan didoakan oleh Rasulullah untuk sampai ke tempat jannah. Salimun ummati, salimun ummati. Selamatkanlah umatku ya Allah. Sebab menapa Pak tidak diselamatkan? Sing jenenge sirat itu lebarnya selebar rambut yang terbelah 7. Memiliki ketajaman sirat itu melebihi tajamnya silet gul. Ini bahasa Arab. Nek wonten hadis melebihi tajamnya. Dan setiap sisinya ada pengait-pengait yang kaitannya dengan amal manusia yang dijalankan. Dan itu ketika kita menyeberangi sirat mangke di sisi sirat Rasulullah berdoa untuk kita semua, untuk diselamatkan. Ada yang berjalan ini dengan merangkak, wonten ingkang berjalan kaki biasa, ada yang berlari, ada yang seperti larinya kuda, dan ada yang larinya sekejap mata. Ini di jembatan sirat. 3 syafaat. Pramila bapak-bapak sekalian, kudu golek ilmu. Apa sing ora pernah dicontohke Nabi, dicek ilmu ini. Hati. Ndak muspro, mangke wonten lanjutan. Masirul muslimin assalamualaikum Bapak Ibu sekalian yang sangat-sangat kawula tresnani, Pak insyaallah sampai hati kula yang paling dalam sebagai saudara saya yang harus aku memperingatkan dan memberi nasihat. Ing dalem menika kita sedikit membuka setunggalipun ngendikanipun Rasulullah wonten hadis Arba'in An-Nawawi ya. Hadis yang kedua. Hadis Arba'in yang kedua. Kaitanipun kalian panjenenganipun Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika bersama para sahabat dan Rasulnya kedatangan seseorang yang tidak disangka-sangka orang itu langsung nongol di depan Rasulullah dengan pakaian putih bersih dan rambut sangat hitam,
tidak terdetik setunggalipun tanda-tanda kiamatipun safar. Jadi ngerti-ngerti nang ngarepe Rasulullah. Ketika itu langsung duduk bersimpuh di hadapan Rasulullah. Duduknya menika wau timpun dengkule lututnya ditempelkan lutut Rasulullah. Terus berhadapan dengan Rasulullah. Dengkule digadoke karo lututnya Rasulullah. Dan tangan beliau tamu tadi diletakkan di atas paha Rasulullah. Ini malaikat Jibril. Ini ceritanya malaikat Jibril untuk mengadakan pelajaran khusus kepada Umar bin Khattab dan para sahabatnya. Termasuk kita setuju. Carane cari ilmu itu seperti menikah adabnya. Adabnya itu di hadapan guru, di hadapan seseorang yang memberikan pelajaran sebagaimana dicontohkan malaikat Jibril dengan Rasul. Pada saat menikah Bapak Ibu sekalian, malaikat Jibril tangkep dumateng penyanyiipun Rasulullah. Akhbirni nganil Islam. Wahai utusan Allah Muhammad, terangkan kepadaku tentang Islam. Ya. Ini malaikat Jibril. Ning tegriku para sahabat belum ngerti siapa dia. Ya Rasulullah, utusan Allah Muhammad, terangkan kepadaku tentang Islam. Maka Rasulullah menjawab, qala anna tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Ingkang salajengipun wa yuqimus shalah wa tu'tu zakah wa shaumur ramadan wal haji. Islam wonten gangsal. Dijawab kalian menyanyiipun Rasul. Ingkang nomor setunggal adalah syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki setunggalipun tauhid. Pondasine wong Islam sing ndadekake sebab amal ditampa niku nek niki kuat. Sing ndadekake turunnya magfirah saking Allah niku nek tauhidnya mapan. Sing ndadekake amal itu bisa saleh itu kalau tauhidnya ini benar. Yang menjadikan kita masuk surga dan diampuni dosa-dosa kita adalah orang yang bisa mentauhidkan Allah dan Rasulnya itu di dalam hati yang benar. Sehingga hati menika mau bisa merasakan yakin, ya, mantap, sehingga mencintai dan berani berkorban menapa kemawon, sehingga kiamat itu dengan bulat taat dumateng nyanyiipun. Jadi pondasi pertama selama 13 tahun laminipun Rasulullah menika mendidik para sahabat menika selama 13 tahun. Ini tanggal. Artosipun tidak ada ilah selain Allah. Orang yang sesembahan liyane Allah. Jadi Allah itu enggak mau dimadu dengan apapun. Ragam ditanding-tanding ki. Ini dipahami saestu Bapak Ibu. Gusti Allah itu tidak mau dimadu. Karena Allah ini adalah zat yang esa, cuma satu yang lebih akbar, enggak ada yang lainnya. Ojo ngantek dikalahke dengan niagamu,
Aja ngantek dikalahke dengan pekerjaanmu, urusanmu, keluargamu, apalagi kesenanganmu. Nek Gusti Allah kita gak teke nomor loro, kita sedaya badhe termasuk tiang-tiang ingkang rusak pondasi tauhid kita. Terus niki awake dhewe kudu hati-hati tenan dadi wong Islam. Islam itu kudu didasari dengan tauhid yang benar. Ketika Allah menika sampun dados setunggalipun tujuan kita, satu-satunya ibadah, satu-satunya sesembahan yang harus diibadahi, la ma'budu bil haqq illallah. Bapak Ibu sekalian harus berusaha ke arah menika. Ojo ngantek Gusti Allah niku dikalahke. Contoh ketika salat. Ketika awake dhewe salat, sudah diseru dipanggil oleh Allah lantaran muadzin, maka kita sedaya harus berani mengalahkan yang lain. Kecuali wonten setunggalipun undur ingkang syar'i. Alasan sing ditampa syariat. Kowe iso keri salatmu nek kowe alasanmu makan wis tersedia. Bisa benar makan dhisik dan memiliki kebutuhan ke belakang, misalnya pun buang air besar atau air kecil. Niku lek disyariatke dianggap isipun. Liyane niku awake dhewe kudu bisa mengamalkan. Napa meneh karo urusan gawean. Karena menapa Bapak Ibu sekalian, kita hidup di dunia menika penduduk akhirat yang berjalan di atas dunia menuju akhirat. Awake dhewe iki penduduk akhirat ning mlaku ning dunya. Sing tujuane bakal pulang ke akhirat kembali. Pramila wonten setunggalipun perkataan kadang urip wonten alam dunya niki awake dhewe gur mentingke jasad. Jasate njaluk apa wae nek dituruti. Klambi kurang apik, sesuk digaweki sing luwih apik, sing luwih dibawa luwih terhormat. Kendaraan ugi dituruti, rumah dituruti, dikejar, ditabung-tabung. Tapi biasanipun awake dhewe niku mboten gubris kaliyan roh ingkang wonten jiwa kita. Awake dhewe niku neng-nengke jasad, ngepek-pek jasad, menakke jasad, ngumbulke derajat jasad, ning ruwe awake dhewe niku menjerit dengan kesakitan, kelaparan, kehausan. Ning awake dhewe mboten gatek. Padahal nek jenenge jasad menika wong namung akan hancur di dunia ini bersama bumi, bersama tanah, sebab kita dibuat dari tanah. Tapi roh ini akan kembali kepada rohnya. Pramila wonten tuntunan Islam wonten mriki. Islam wonten mriki adalah yang kedua, menegakkan shalat. Salat merupakan perintahipun Allah secara langsung ingkang dipuntampi kaliyan menyanipun Rasulullah nalikanipun dipun isrohaken. Ini awake dhewe ini urusan salat ini harus jadikan nomor 1. Sebagai kewajiban seorang muslim. Nalikanipun Rasulullah as-salatu mikrajul mukminin. Salat itu mikrotnya, bertemunya antara hamba dengan rohnya, dengan koliknya. Terus menawi Bapak Ibu sekalian,
sowan dumateng menyanipun Allah kanthi salat sering kawula aturaken Bapak, mulai dari toharoh harus disempurnakan. Wis nek sempurna wudu panjenengan, kelingan tangisan-tangisan dosa yang melekat pada badan kita, pada jasad kita yang terkena air, panjenengan sholatnya pasti khusyuk dan khusyuk. Karena ketika kamu berdiri sudah bersih dari dosa dan menghadap ampunanipun Allah. Bacaannya mapan, nyaman, bisa meneteskan air mata ketika sholat. Walaupun sholat niku dinteni karo kancani, tetep awake dhewe tetep nyaman dalam sholat. Karena menapa Bapak Ibu sekalian, para sahabat menika ketika dia terluka ketika habis perang, masih nancap panahipun, yang baik pun mau dicabut itu minta ketika aku sholat. Wonten kakinipun ingkang dipun amputase kaliyan tabib nalikanipun Rasulullah, karena gara-gara perang, yang baik pun itu gelem diketrok kakine nek dia dalam keadaan sholat. Hadirnya hati wonten setunggalipun sholat menika wau diawali dengan sempurnanya wudu. Kalau rumiyin kula matur wonten setunggalipun materi isbatul wudu